Ngopi saketek lo. Jadi Ayah Dapa. Ayah Dapa sadang mangopi. Gitu. tu. Kosong dah. HRP. Eh, wes, wes, wes. Sanggup. Bintang turun. 02. Oreng Munai. Sukses. Ayolah, batadua ikan ko. Cik, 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 cik. Jadi. 87. Jangan lupa subscribe, guys. Alah, Bang. Alun lai. Yo, kawan tu tukang lapen. Mambaok bakeh, guys. Kubote, ah. Kau tahu, cubo foto lo. Kalian bekal loh. Bang. Kapo tu lah, larinyo lai nampaknyo tadi. Si abang ko dari pangka ko. Dari pangka bana. Kalau konten abang, anjiang abang mah follow kan? Iya, no. Nah, nah, tu. Bang Jack. Tim 19 Painan, Pesisir Selatan. Tapi potong kepeng, yo. Yalah. Ya, yang mana mual, eh. Weh, ngapa lo, yo? Yalah. Kasuo, puta kasuo. Oi, mantap, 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 mantap. Apo tu? Kepeng tak nyaman, eh? Belakang kau kepeng kiri, ya? Oi, mantap jalan, Bang, mantap. Oi, apo tu? Merah standby. 54 Sungai Penuh. Jadi, Ayah Dapa. Ayah Dapa sadang mangopi. Baik gitu. Tungkai kayu tanam. Den jaleh nak ka diambiak gambar tu sumando den. Itu Kopinor. Capek lah. Masuak, ah. Itu masuk TV. Kunjuang ka Bangko, bayang.